Gasa, itibiyag. Tina palabas, nag-enroll ni dancer iti kolehiyo, kat ikagkagumaan tina da apagadalan ida. Maragsakan mat ni Marta gaputa makita na ti kinapasnak dagiti anak na nga agatal. Iti sabali abangir, nalaos mat ti panagliday ni Dani iti pagbaludan. Gapo iti panangikaro na iti may sa abasol, adi namat inaramid. Ngamdakkel na tatinamnama na amay butaktak ti kinapudno. Ket makarwar iti pagbalutan. Dimtang ti aldaw ang nagamamu da Melchor kan Marta, ket naaddaanda iti relasyon. Ngem nakadlaw dagiti anak na. Papagayam, denggan ti may kapat apaset ti seryeta yo italawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Nanang, graduation may inton bigat. Asino ka di mangimarcha kanya? Ni Lolam, iso ti mangimartyakan ka. Ay na, no saan ko maanabalod ti amayo, ay kat iso ah. Saan ka di anasaysayaat? No da kayo ti mangimarcha kanyak, nanang? Ay na, di kan agpili pa'y iti mangimartyakan ka. Ado ti trabaho, iso ani Lolam ti mapan. Anya? Apay, di mo kaya? Kwa? Awan maaramidak, nanang. Ay na, saan ka agkasta-kasta, Jenny? Noan niya ti imbagak, iso ti masurot. Saan amabalin nga agsayang ak iti aldaw amanggad, gaputa adakit nga rod ijay pagbaludan ti amayo. Ay na, nanang, saanin ang masapul nga ulit-ulitin nyo nga adda ijay pagbaludan ni tatang. Gaputa amok daytan. Kan amok nga awan basol na. Oh. Alang nga rod, nanang. Sumra ka kon iti salid ko. Tamapan ko isagana dagiti arwatak ington bigat. Nasakit tinakam ko kininanang ating ko. Manong? Nalabasan ating ko. Aldaw ang mismo ti graduation mo. Ngam saan man la adim maray. Manulaang mo ti may isang aldaw. Ngaglangan ko may di palengke. Bay amon? Awan matlaang ti maaramidan ta, gaputan alpasan. Tinapatag, nakalpasa kon, kat agkulehyo ak tumatan. Sana bale, adda kayo mat kinilola. Ala, di ka nagsan na ay manong, nalpasan ti amin. Narabyan kayo itang ananang. Trabaho tinagapwak. Iso adi nakpagdamagan iti kasta, dancer. Nanang? Kat isumat. Nanang, saan akong nga ubing? Tapno jak amu ti amin. Ha? Nanang, ado ti makakitkita. Ado ti mangibagbaga kada kami. Nga dati ka na kayo nakakuyog yung lalaki. Agsapa, aldaw kan malam. Kat amok nga iso ti makagabo. No apay akanayon kayo amarabyan. Anya? Wala na. Amo mintar aramidan nyo. Apay, nauma kayo ka din kinitatang. Ha? Sungbatan nyo ti saludsud ko na lang. Nauma kayo ka din kinitatang. Nauma kayo ka din kada kami. Awan dakas nga aramid ko, dancer. Awan. Iso adinak pagsawan akasla inauna kang iti siya. Melchor, talaga ang makadlawan dagiti anak ko. Ken kunada nga adu ti mangmangagda sayang gusang may papankadata. No kasta nga ron, di agdanatan Marta. Anya? Tangay kunam nga mudan, di nawayatan nga agdan na. Ngam amangan numadaksan ta, Melchor. San mat siguro? Bayang, panunutak ana imbagdait asing-asing mo. Wan Marta, taplosan ko mga kastoy ti kanayo na sitwasyon ta. Nasayat mat na sinarungkaran nakmanin, pare Arthur. Wan pare. Kut amangan dumagas mat na Madam Glory inton madamdama. Ay. Oh. Apa nagsinai ka pare? Kailiw kong ti pamilyak.
Ang imapay nga taasaan dan asimar sa rungkar. Ha? Nagro na ti asawak. Nabayagan day di na udi nga imay ditoy. Amangan no makumikom iti pisto na pare. Kat dagiti anak mo, makumikom da, ipagadalan da. Mawatag dagiti anak ko. Ngam ti asawak. Saan mat asigod akas jay. Amang ano yung sukat na kon. Di kag panunot iti kasta pare. Patsik asaan ama aramid ti asawam da jay. Sapay ko ma. Mapukpukawan ako ng itinamnama. Tungpal biyag siguron. Ngagyanak ditoy. Pare, di ka mapukawan iti namnama. Rumwar tumot lang ti kinapudno. Maamwam no asino ti husto ang nagbasol. Manong, pudno amin ang naidanon ka na ta. Jenny, Ni nanang timagmag na. Ada na kasalabay kan ko na. Dagiti awanan pa sige ading ko. Sabtan tayo ta. Magnakit akan kanikit. Na magnakmat iti makanawan. Sabtan tayo ta. Wan manong. Ang kasala mabutang nga. Amangan no makaparnoy ta iti skandalo dito. Awan unay ti tao dito palengke ading ko. Isa di ka madanagan. Basta magnakalat ta. Kat siya kung di makaamuhag sao. Apaman amasabat ta ita. Ala, wan manong. Ngampa nga asim. Agkalma ka kumalaang. Ket, sa dino nga iti panganan ta, Marta. Uray sa dino, si kanti makaamo. Ngam san taon na agbayagan, ang mga numarabyanak unay. Wen, di ka matanagan. Nanang. Jenny, Nana, agrara na tayo gayam nito eh. Ket, ha? Adagayam ti kakuyog yo. Asino day ta? apay nga da kayo dito eh. Adalaang ti mapan mi ginatang. Kita pagiso. Adda kayo gayam dito eh. Ala, intayon. Aguray tayo iti tricycle. Agawid tayon. Ket kasano ti kaduhayo nan? Agawid tayon kunak. Awanin ti adupay asao. Da kamin amis mo tinakakita nanang. Isasaan kayo nga aglibak. Asino tinangibaga kada kayo asisi imandak na? Ni ka di tatang yo? Awan nanang. Di yo kumairamraman ni tatang dito eh. Gaputa awan ti amuna. Iti amin ang mapaspasamak. Da kami tinang panunot iti wagas. Tapno maaktuan kayo nanang. Tapno mapanagnikan mi. Usan kami anagbidot iti atap mi. Sige, tangay ammo yun ti amin. Tangay da kayo amis mo tinakakita. Agden na kami nga rodan kin ni Melchor. Anya? Ay saan nanang? Di yo aramidan kumatikas to eh. Saan mi akayat amarakrak ti pamilya tayo? Awan ti makunayo siguro kanya. Gaputa inaramid ko amin a pagrabangak. Panawan mat siguron. Tapno panunutak ti bagik. Tibukod ko a pagragsakan. Apay akas to'y nanang. Kunak man titinulong tayo. Ag-inanos tayo. Kat urayin tayo ang makaruan ni tatang. Tapno makapagditin na tayo amin. Manon atawan tinapalabas. Kat awan apulos tinapasamak. Awanin tinamnama a makaruwar pay jay amayo ijay pagbaludan. Apay nanang. Napukawan kayo kadin tinamnama. Nalipatan nyo kadin ti kanayon nyo nga ibagay di. Nga awan ti sumoko kada tayo. Agingga iti di tayo agbaligi. Pakawanindak. Ngam nakaikadang akon. Makidin na akon kin ni Melchor. Kat di kay madanagan. Itugot ko dagiti babasit a kakabsat yo. Tapno awan parikot yo. Saan? Di yo itugot dagiti kakabsat minanang. Da kayo lang ti pumanaw. No iso ti pagragsakan nyo.
agapi manawon ni nanang. Hay, dadaal talaga ti ulo ti inayo. Lola, ngam saan na bale? Adaak amang kitkita kada kayo. Syakon ti kadwayo di ti balay. Ngam kasano da ito yan. Amang ano saan kamin ang makapagtuloy nga agadal. Ikagumaan tayo apok. Wen Lola, ipakita mo kininanang akabailan miti amin. Kagurak ni nanang. Agraman day jay Amelchor. Ginundawayan na ti kaawan ni tatang. Maragsakan ak unay ang makakita ka na kayo, anak ko. Uwan tatang, kailiw kayon, isung adda kami. Ninanang yumay. Tatang, Ura di ibaga. Amo kunti amin. Ha? Amuyo ti amin, tatang? Ado ti gagayam ko. Ket saan laad na kayo ti mang sarsarong karkanyak. Naibagadan kanyak ti naramid ti inayo. Namuan nyo gaya man, tatang. Kagura mi. Nangurunak yan ni nanang. Di na pinampanunot ti pamilya na. Di ugurahan ti inayo. Maawatak. Gapot na ng bayaga kung ditoy. Ha? Uwen. Respeto nyo ti inayo iti laksid ti naramid na. Dumteng tutikan nito ang makaamiris. Barang maurnos ton. Inton makaawid ak ija lugar tayo. nagtanok kayo, tatang. Kat day tati may saada yawak unay kada kayo. Ne, ada kamat gayam di tiro warbarok. Kat kasla na unag ti pampanunutam. Apay nga agsan na ay ka. Pampanunutak ti mapaspasama kiti pamilya mi, Lola. Apay nga takas to'y. Ha? Nabalog ni tatang. Ang awan basol na. Nabayagan na girigrigat kami. Kapo itikawan na. Sa ita, pinanawan na kami mananti nami. Den Sir Barok, nariga ti mapaspasaran nyo ita. Umsapay kuma, tadi ka agpampanunot iti anyala dita. Lola, Jak agsarday ang makisarita iti inayo. Barang maamiris na tibidot na, kat agsublinto matlang. narigat abirukan ti sumbat na. Napaya kastoy ti mapaspasamak, Lola. Ngam ko nakiti bagik. At talaga siguro akastoy ti gasat mi asa nga pamilya. Apay nga may kayo pay laang dito'y pwesto, may nanang. Anak ko, talaga ka di abimmato ti pusom. Ha? Awan ti asawam iti sidong nakiti anak mo. Kat ita, mainayon ka. Apay, di ka kadimaasyan kadakwada. Kas iti kinunak, nanang. Panawan mo't siguron tapno birukak ti pagragsakak. Wan nabiro kam ti pagragsaka. Gamisumot ti paglidayan kan pakasaktan nagiti anak mo. Kan maysa, di ka kadimaasyan kinidan. Linipat ko ni Dani. Iso apang nga asiyo kuma. Tadi yun baliksan tinagan na. Kandi kay madanagan, nanang. Ipaay ko lat ti masapsapol dagiti anak ko. Agi patuludak tumanan, apaman nga damaurnong ko. Kaslawanan ti ganas kong agadan, Jenny. Saan ko makasta, manong? Igaad mo kit din ti agadal. Kaslangarod na wala na ko ni tinamnama. Hindi timanaw ni nanan. Kaslawanan ti sir-sirbi ti amin. Pangaasim ko manong. Tadi ka kumamutan mainayon. No nang sakit tinaka mo kininanang. Saan ko maati panagadal mo ti pagpapasam? Igaad mo kit din ti agadal. Tapno maadan tayo mat itinaranyag ang masakbayan. Jenny. Laglagi pang. Adda tatang. Dalola. Kandag iti kakabsat ta.
Kan barang makaamiris tumat ni nanang. Ala, wala din ko. Pilitik nga iulo ti panagadal ko. Baring mailipas ko daytoy a semester. Awan ba't ni Marta dito yung pwesto na? Adalabit na pananana. Apay, adda ka diti damagan niyo iti asawa? Asawa, kunam? Kaya't naasawan. Si ka nga ro, di ka kabkabalay na? Ha? Barok, siyak ti ina ni Marta. Kat imayak, tapno kasaritak kuma itinalapat. Ha? Tangay kat sika tinadaanon ko. Sikan ti kasaritak. Anya kong ti ibagayo, nana? Baro ka pa'y. Kan rumbang kuma, abalasang ti pilyam. Wano asawaam, kunak kuma. Anya? Wan barok, ti kumapadam nga awanan asawa ti pilyam. Sana ti anak ko. Gaputad ang asawa kan anak na. Madadaal do itultuloy yula ang ti relasyon yo. Naibaga kanyak ni Marta ti amin. Iso ang nagdesisyon kami ngagtinna kamin. Kan maysa, ay ayatak ni Marta. Si bibiyag pailaang ti asawa na, Barok. Katdakkel ti posibilidad na. Ngagsuble. Gaputan na pabasol laang. Iso ang masiguradok arumwar tumutlaang. Kat agdadan na dan tumanan. Iso ang pangaasim, Barok. Waya-waya amon ti anak ko. Kat mangsapul kan iti sabali. Napan ni nanang mo yung pwesto. Kat kinunana, asinaan ka kanon. Ano? Dahito tipod no. Ay na, bye-bye amon. Di mo ikaskaso ni nanang. Api nga min anapan pala ang ikipwesto. Marurutak kat nga rin. Bayamon, kahit na lang sigurong hagawid kay Jabalayo. Mawatak mat. Gamjak mat itulok. Gaputa ay ayatan ka unay-unay, Marta. Amunday ta. Agsardeng ako nga gadal, Jenny. Anya? Ay saan amanong? Pangaasim. Kulehiyo ta na dua. Kat dumaktakal di gastos. Iso nga isa atin. Lumanggadak kat si kalangan tagtuloy nga gadal. Anya? Wan, Jenny. Si kanta gadal kat manggadak. Tapno makatulong akmat amanggat. Para iti masapsapul dagiti kakabsat ta. Nalaos day tan apa nagsakripisyo, manong. Insakripisyong tibukod mo apagimbagan para kada kami. Pinalawan na tayo ti ina tayo. Kadkasjay tinapasamak iti ama tayo. Anya pa'y ti sumaruno ama pasama. Papagayam, di yuliwayan adenggan ti may kalima apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.